Dai ni kalang mi bai, nanhte tsawra hkungga ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Nawku Hpung Japan, Kachin Baptist Church Japan, ni hte hkum tsup lu ai sha n-ga, nawku daw jau let e Karai Kasang a mungga ginlen na hkawhkang lu ai majaw, nachying wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Tsa mai seng nga ai ningbaw ningla ni yawng hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu nngai. Dai ni anhte n-gun atsam jawm na ga baw gaw, makam hkringhtawng jaw ai kawa ngu ai re. Makam hkringhtawng jaw ai kawa. Shinggyim masha a prat hta gaw, makam masham hta lai na, manu dan ai lam hpa mung n nga. Makam masham ngu ai gaw, wenyi lam hte seng ai re, htani htana asak hte seng ai re. Dai majaw mungkan hta, nang hpa mi lu timung, na wenyi sum yang kaman sha re. Wenyi asak hkrung lam makam masham hta hkrung nga lu ai shinggyim masha chyu sha, dai ni hkrung nga ten mung manu dan ai, hpawt ni hkrung na ten mung manu dan ai, si ai hpang htawm hpang prat mung manu dan ai, ndai zawn re shinggyim masha tai wa na matu, npawt hpang ya ai, bau maga ai, shalat ai, kawa ni hpe chyeju dum ai, kawa ni hpe chyeju dum ai masat hku na, dai ni anhte nawku daw jau nga ga ai hku re. Dai le anhte Chyum daw hku na myit hti ai, Roma wa laika daw kaba 20 daw kaji 12. Ngut jang e, Ga Shagawp laika daw kaba 20 daw kaji 7, daw kaba 23 daw kaji 24, ndai kaw mahta na, n-gun atsam jawm la na matu, hkyen lajang da ai hku re. Dai le jang dai ni, kawa nhtoi ngu na anhte rau sha, nawku daw jau ai masat dingsat nhtoi hku na, hkyen lajang da ai hta, mungkan ting gaw ladat amyu myu hku na hkyen lajang na, ndai nawku daw jau lam hpe galaw ma ai re. Dai galaw shaloi anhte gaw, ga san langai mi shawng san ra ai, dai hpe seng ai mahtai hpe jaw ang ai hku anhte hkam la lu ra ai hku re. Dai gaw hpa baw ta ngu jang, kawa nhtoi ngu ai, kaning re ai nhtoi hpe tsun a ta? Ya na zawn na anhte hkyen lajang na nawku daw jau ngu jang ngut sai i? Program galaw ngu jang ngut sai i? Hpa baw majaw program galaw ai, hpa baw majaw nawku ai, masat nhtoi ngu ai dai, kaning re ai nhtoi hpe tsun ai, lachyum ndai hpe shawng, anhte chye na ra hku re. Dai loi, kawa nhtoi ngu na anhte galaw ai lam langai gaw, kawa ni a arawng sadang hpe shagrau ai lam re. Kawa ni a arawng sadang ngu gaw, kawa tai lu ai chyeju, kawa ngu na mungkan shinggyim masha ni a, mungkan shinggyim masha langai ngai a, dai jang e, kashu kasha ni a kawa tai lu ai arawng, ndai hpe shagrau ai re. Kasha ni a matu, nkau mi na matu kawa ngu ai kaja na, n kaja na, yu la na, kasi nga ai, n kasi nga mung lawm na, kaning mi rai timung, kawa ngu ai tai lu ai nan, Karai Kasang a chyeju gaw tai lu re ai majaw gaw, dai arawng sadang ngu ai dai hkyik ai hkam ai lam re. Dai majaw, kawa nhtoi ngu ai gaw, kawa ngu ai ni a arawng sadang hpe shagrau ai nhtoi re. English hku gaw, to honor fathers ngu ai. Bai nambat lahkawng, kawa nhtoi ngu ai gaw, kawa ni hpe hkungga lara shagrau ai nhtoi. Shawng na gaw arawng sadang, hpang na gaw hkungga lara. Hkungga lara nga jang e, chyeju dum ai lam mahkra dai kaw lawm sai. Myen hku na gaw, gau ra pyu ai. Dai majaw, kawa nhtoi masat laban ngu ai gaw, kawa ni hpe jawm shagrau ai, galoi gara hku shagrau ai, lam lahkawng hku shagrau ai. Lam langai gaw, kawa ni a arawng sadang hpe shagrau ai. Lahkawng gaw, kawa ni hpe hkungga lara ai hte shagrau ai. Ndai laban nhtoi re, ya dai ni anhte shang lawm nga ai. Anhte nawku daw jau nga ai lam gaw, Karai Kasang a mying ningsang hta, kawa ni a arawng sadang hpe shagrau ai lam hte, kawa ni hpe hkungga lara rai na, shagrau ai nawku hpawng re. Dai hpe mada shaloi e, shagrau ai lam hpe myit dum na matu re. Hpa majaw, kawa ngu ai nga ai a, kawa ngu ai a majaw, ya dai ni, anhte shinggyim masha ni nga nga ai, tai nga ai, byin nga ai, ndai hpe myit dum na matu, dai myit dum dat jang e, hpa baw hpe bai anhte gaw dum wa ra a ta, ngu shaloi, Karai Kasang gaw Chyum laika gaw hku tsun da a ta? Dai kawa ni hpe shagrau dat ai a akyu hpa baw rai na ta? Dai ndai hpe myit dum shangun ai hku re. Dai le, Chyum laika hta kawa ngu ai ga hpe shawng nnan lang ai gaw, Karai Kasang shi nan re. Karai Kasang shi hpe kawa ngu ai hku na shaga na matu, kawa ngu ai hku na kamhpa manoi manat na matu, sham na matu, sharaw awng ai Karai Kasang re. Dai majaw Chyum laika gaw ga si law law gaw e, kawa Karai Kasang, kawa, kawa ngu ai, Yesu nan mung, kawa Karai Kasang ngu ai ga ni hpe lang ai lam re. Dai le e, kawa ngu ai hku na Karai Kasang lang hpang ai ra sharawng ai lam a npawt gaw lachyum hpa baw rai na ta, ngu shaloi e, kawa ngu ai gaw npawt hpang ai hpe tsun ai re. Byin wa shangun ai lam hpe tsun ai re. Npawt hpang ai ngu gaw hpan dat ai, byin wa shangun ai. Nga yawng dang hta hpe hpan dat ai, byin wa shangun ai. Shinggyim masha ni rai n nga hpe e nga wa shangun ai. Shinggyim masha ngu ai hpe byin wa shangun ai. Dai nga wa shangun ai, byin wa shangun ai ngut ai hpang, dai shinggyim masha ni a katup hte seng ai kawa Karai Kasang hku na shi nga ai. Dai shinggyim masha ni a yak ai lam, pu ba ai lam, hkyi ba ai lam kaw na hkawt, ngwipyaw na lam, kabu gara na lam kaw na hkawt, mahkra hpe gaw gap ya nga ai, lit la ya nga ai wa ngu ai hku na, Karai Kasang gaw kawa ngu ai hpe, Chyum laika gaw shinggyim masha ni hkawn hkrang na shi hpe shaga na matu ra ai. Dai majaw, Chyum laika npawt gaw kawa nga jang e Karai Kasang kaw na hpang ai, Karai Kasang hpe shawng shaga hpang ai. Hpa majaw, npawt hpang ai wa, lit la bau maka ai wa, prat tup na matu, daw jat galu kaba na kaw chyeju jaw nga ai wa, ngu ai hku na hpang ai re. Dai Karai Kasang hpe kawa ngu ai ngut ai hpang, shinggyim masha ni shada da kaw mung, kawa ngu ai nga wa na matu mung, Karai Kasang e hpan ai re. Dai majaw, Adam yan Ewa hpe hpan ai. Dai le Adam gaw kawa ngu ai, Adam kaw na pra ai la ngu ai ni, dinghku de na, mayat maya kashu kasha tai lu la wa na matu, kawa ngu ai. Ewa maga de a jang gaw, Ewa hte e, Ewa kaw na pra ai shayi sha ni, dinghku de, kanu ngu ai. Dai majaw, kanu ngu ai, kawa ngu ai shinggyim masha ni kaw nga wa na matu mung, Karai Kasang e hpan ai lam re, Karai Kasang hte seng ai re. Dai majaw, shinggyim masha ni kaw e kawa ngu nga ai lam gaw, Karai Kasang hte seng ai lam re. Shi grai shi shingra tara hku na byin wa na kawa ngu na shaga na hku n re. Karai Kasang a yaw shada lam a majaw, Karai Kasang a yaw shada lam ngu gaw, shinggyim masha gaw shangai chyinghkai sa wa na matu gaw, kawa ngu ai nga ra ai. Dai kawa ngu ai a nga ya nhkan e she, shinggyim masha ngu tai wa. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a kawa ngu na tai nna, dai kaw na, shinggyim masha ni a prat tup a matu, lit la bau maga chyeju jaw ai zawn, Karai Kasang a hkrang bung sumla kaw na, la ngu ai ni hpe kawa ngu nna tai na ahkang chyeju jaw ai, kawa ngu nna kashu kasha shaprat na bau maka na chyeju jaw ai. Dai Kawa ngu ai dai Karai Kasang jaw ai chyeju a majaw byin ai re. Dai kawa ni kaja tim, n kaja tim, kashu kasha ni tinang hkum tinang myit jang e, anhte a Wa gaw masha ni wa zawn san n re nga baw ni, amyu myu mai tsun ai. Dai gaw, dai ni na, kawa nhtoi ngu na anhte tsun dat ai shaloi, nkau mi ma ni anhte hpe san chye, sakse hkam ai gaw e, grai kaja ai kawa ni a lam hkrai sakse hkam, sakse hkam ai, dai kawa n kaja ai ngu na hkam sha ai ma ni rai sa yang gaw, kawa nhtoi gaw anhte hte seng nga myit sara? Kawa nhtoi hta anhte Wa hpe mai shagrau a myit sara? Kawa ngu ai gaw Karai Kasang hte seng ai re ai majaw gaw, Karai Kasang a chyeju hte seng ai re ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ginlen na matu Karai Kasang hkang da ngut chyalu re ai majaw, kaning re kawa mi lu tim, dai kawa hpe shagrau ra, dai kawa ngu ai sari sadang hpe shagrau ra, dai kawa hpe hkungga la ra, di ra. Shaloi jang hpa baw lu na? Myit a pru mat wa laika daw kaba 20 daw kaji 12 gaw, nang asak galu na re, nu yan wa hpe hkungga la ra di u. Ehpesu daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 3 anhte hti sai yang gaw, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan ai lam rai nga, hpa majaw ging dan ai, hpa majaw madat mara ra, hpa majaw hkungga ra, hpa majaw shagrau ra. Dai mungdan hta nang galu kaba na matu re, nang nga mu nga mai na matu re. Dai majaw nu yan wa hpe hkungga la ra di. Dai majaw kawa hpe hkungga ai shaloi lu la na akyu ara, hpa baw ta, nga mu nga mai na matu re. Dai mungdan hta asak galu na matu re, nang nga ai shara gaw asak galu na matu, nang nga ai shara gaw nga mu nga mai na matu re. Anhte Chyum laika labau yu ai shaloi, nu yan wa hpe hkungga la ra di u, ngu ai gaw, tara kanu shi kaw shawng dan dan leng leng hpang ai re. Tara kanu shi kaw dai tara hpe Karai Kasang hpa rai na tsun ra a ta, hpa rai na dai tara jaw ra a ta, dai tara hku na hpa rai na shadum ra a ta, ngu na yu ai shaloi e, dai gaw Egutu kaw Israela ni bawng dung taw ai aten rai nga. Dai shanhte bawng dung nga ai aten hta e, dai Israela ni law htam wa, dai lai e, Egutu masha ni hkrit wa, tsang wa ai, Hparao yu na tsang wa ai, hpa majaw lani mi, kaga mungdan kaga hpyen mi, shanhte Egutu ni hpe lama wa hpyen tai yang e, ndai Israela ni dai hpyen ni maga tsap yang, shanhte jam jau na ra ai. Ndai Israela ni grau n-gun rawng na galu kaba na ra ai. Dai majaw gaw, ndai ni hpe e shagrit kau ra, shanem kau ra, shamyit kau ra. Dai majaw shanhte hpe e bungli kaba ni shangun, jam jau ai baw ni galaw shangun, shanhte n dang la re ai baw ni shangun, dai kaw na hkyi si, ba si na si mat ai ni si, lasi gyawm gyawm rai na, n-gun n rawng mat ai ni n rawng, mahkra grim mat wa na matu, yawn mat wa na matu, Hparao gaw galaw re. Dai lai jang, masha hkum ting dek hpe e, n dang n la re lit ni hpe shagun ai. Htinggaw shagu gaw e, dai zawn e na, lama wa, htinggaw langai gaw marai manga nga jang, manga hpe langai hkrai na matu, n dang n la re lit ni hpe galaw shangun ai. Ga shadawn e, ndai wut ju ai bungli rai sa yang e, htinggaw langai gaw manga nga jang, dai manga langai hkrai n dang n la rai na daram re lit hpe shagun ai. Dai shaloi, asak kaba ai kanu kawa ni nga ai nta rai sa nga jang e, asak kaba sai kanu kawa ni gaw n dang n la, Hparao hte shi salum sala ni shangun ai gaw, wa ngan ni pyi naw n dang n la re bungli hpe shangun ai rai nga. Dai majaw asak kaba sai ni n dang n la re. Dai shaloi jang, kanu kawa ni nga majaw, kashu kasha ni gaw kanu kawa ni a kam htaw du hkra matut galaw ra. Tinang Tinang pyi, tinang kaw ang ai lit hpe n dang n la rai nga ai gaw, kanu kawa ni a gamhtaw shanhte gun ai. Dalai grau hkyi ai, grau ba ai, dalai kanu kawa ni hpe aput angun nga ai baw ni, kanu kawa ni hpe e n ra mayu ai baw myit masin ni, kanu kawa ni hpe aroi ara nga tsun ai ga ni, kanu kawa ni a majaw shanhte jam jau ai ngu ai baw ni, kanu kawa ni nga ai majaw hkyi ba lit li n dang n la re gaw, asak hkrung na pyi naw yak hkra re jam jau ai baw ni, kanu kawa hpe e mara shagun wa. Dai lai jang kanu kawa hpe n tsawra, n hkungga, le Karai Kasang gaw dai hpe yu na tsun ai. Kaning re ai byin da masa hta rai timung, nu yan wa hpe hkungga lara di u. Jam jau timung, hkyi ba timung, lit li gun timung, n dang n la re bungli hpe gun ra timung, galaw u, gun u, nu wa hpe hkungga u, tsawra u. Dai hku n dang n la rai nna gun htai timung, nang kaw akyu yawm na n re? Na akyu a matu she rai na re. Hpa majaw Karai Kasang gaw, kawa ngu na, kanu ngu na, lit la na bau maga ai, chyeju mahkrun, shinggyim masha, kanu kawa ni hku na bai ginlen ai re ai majaw gaw, kanu kawa ni a lit hpe la ya ai, kanu kawa ni hpe hkungga lara rai nna, jam jau jam hkyi hkam ai, du hkra daw jau ai chyeju gaw nang kaw kaba dik ai shaman chyeju hkam la na re. Dai hpe tsun ai re. Dai majaw, nu yan wa hpe hkungga lara di u, ngu na tsun. Ya dai ni, ga shadawn, India mungkan e ngai du hkawm ga shaloi gaw, lam hkan e, machyi makaw kaba hkrum ai kanu kawa ni hpe sa kabai da ai kashu kasha ni law law re. Kanu kawa nga jang, bau ra na rai nga ai, ja gumhpraw ma na rai nga ai, si si ya na gumhpraw gaw n lu. Dai majaw gaw, tau si mat ai kaja ai, kam ai hku si, dusat zawn gwi si, wa si, si tim hpang ra ai. Dai shi a prat hte shi ngu na, sa kabai kau ai ni law law re. Gade nsen kun i? Dai majaw dai ni, kawa ni hpe shagrau na matu, kawa ngu ai sari sadang hpe shagrau na matu, Karai Kasang gaw, mi tara kanu shi hta jaw ai zawn, dai ni anhte kashu kasha ni mahkra, shinggyim masha nga jang kadai mung kanu kawa lu ai re, ya kaji kawa tai nga ai ni mung shanhte kanu kawa lu ai hkrai re. Yawng gaw, Karai Kasang a chyeju ginlen la lu ai kashu kasha ni tai na matu, dai ni kawa nhtoi masat hku nna, kawa ni hpe e jawm shagrau shangun ai lam re. Kawa ni hpe e, kawa sari sadang hpe jawm shagrau awlaw shangun ai lam re. Rai timung, dai gaw tinang jaw kau dat ai n re, tinang sum mat ai n re, tinang hkyi ba mat na tsang ra mung n re, ndai lam galaw jang, tinang a matu she rai na re. Tinang grau nga mu nga mai na matu re, tinang asak grau galu na matu re, tinang nga ai shara kaw chyeju hpring na matu re. Dai majaw kawa ngu ai gaw, kaja ai, n kaja ai, dai gaw nambat lahkawng she re. Nambat langai nan kawa ngu ai hte rau gaw, dai kawa kaw na chyeju nga ai. Hpa majaw, nang shinggyim masha tai lu ai gaw, dai kawa kaw na hpang sai re. Kawa dai n nga yang, nang shinggyim masha mung n tai ai. Nang ngai Karai Kasang hpe mung n chye ai. Karai Kasang hpe nawku ai shinggyim masha mung nang ngai n tai wa ai. Dai shinggyim masha ngu tai wa ai kaw na nan, kawa hte seng sai re. Dai kawa, kaja ai kawa rai tim, n kaja ai kawa rai tim, nang hpe tsawra tim, nang hpe n tsawra ai ngu na nang hkam sha dam timung, Karai Kasang a, the channels of blessing, Karai Kasang a shaman chyeju si sin ai, ginlen taw nga ai shara, kawa re. Dai majaw dai ni anhte kawa ni hpe shagrau ra ai. Kawa ni hpe, kawa sari sadang gade ram kaba ngu hpe, anhte masat dingsat chye galaw ra ai. Dai loi jang, nang ngai shaman chyeju grau grau lu la na re. Dai ni anhte kawa masat nhtoi hpe e jawm galaw ai, jawm shang lawm ai ngu ai gaw, chyeju ginlen la ai lam re. Nang ngai langai hkrai chyeju kaba hkam la lu na matu, anhte dinghku ni chyeju kaba hkam la lu na matu, anhte nawku hpung ni chyeju kaba hkam la lu na matu, anhte amyu sha ni chyeju kaba hkam la lu, Karai Kasang masat ya ai, laklai ai kumhpa re. Jawm shagrau ga, Karai Kasang kaw na jaw da ai kawa ngu ai sari sadang hpe jawm shagrau ga, Karai Kasang shatsam da ai kawa ngu ai hpe hkungga lara tsawra ga. Dai lam lahkawng bai pru wa, lam langai gaw, kashu kasha ni hpe dai lam hpe shadum nga ai zawn, kawa ni hpe mung bai shadum nga ai lam re. Hpa majaw, kawa nhtoi gaw sit shang ai shaloi, chyeju a matu re ai majaw, yawng gaw Karai Kasang a chyeju mahkrun hta myit masin kraw lawang mahkra lu la hkam la ra. Lai kashu kasha ni hku na myit tsun ngut sai, kawa tai ai ni mung, ngai kawa tai ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju majaw tai lu ai re. Karai Kasang a chyeju ginlen na matu tai nga shangun ai re. Dai majaw ya kawa kaja tai sai ni mung, grau grau kaja ai kawa kaja tai na matu, kashu kasha ni e shagrau ai kawa tai na matu, grau grau shagrau hkrum ai kawa ni tai na matu anhte gaw shakut ra zawn, n kaja ai kawa ni tai hkrup kau ai ni, kashu kasha ni e n kaja ai kawa ngu na, sawn la kau, myit la kau na hku na asak hkrung shut kau sai ni mung, Karai Kasang hkyen ya ai chyeju mahkrun hta, kawa ngu ai gade ram du hkra manu dan ai lam, gade ram hkra hkyik hkam ai lam re ai lam, Karai Kasang a chyeju mahkrun hta, kawa ngu ai hpe, tinang a asak hkrung lam hta hkam la nna, kashu kasha ni a matu, dinghku a matu, nawku hpung a matu, amyu a matu, anhte hkrung ra ai, ngu ai hpe, jawm sharin hkam la na, shagrau ai nawku hpawng hpe jawm galaw ai lam rai ra ai. Dai spirit, dai wenyi, dai hpe e, dai ni nawku daw jau nga ten, myit masin kaw, kawa ni mung, kashu kasha ni mung, lu la mat wa ra. Bai, nambat masum hta gaw, kawa ni hpe shagrau ra ai, ngu ai hpe anhte chye ngut ai hpang gaw, gara hku shagrau na, ngu ai bai rai wa. Ya nang kaw dung nga ai, anhte kashu kasha ni yawng gaw, Karai Kasang a man hta dung nga ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau let dung nga ai, Karai Kasang a myit ningsang hta, kawa ni hpe jawm shagrau, jawm hkungga, kawa ngu ai sari sadang hpe jawm shagrau ai lam rai nga. Dai loi jang, kaning re ai lam gaw hkam dik ai hku na kawa ni hpe chyeju dum ai shagrau kumla madun ai lam rai na ta, ngu ai bai anhte myit chyu ra hku re. Karai Kasang hpe kam jang ngut sai ngu hku n re ai, kam ai kaja ai, kam ngut ai hpang mung, Karai Kasang gaw lam shagu hta shi a chyeju mahkrun ngu ai hpe hpaw da ya, dai chyeju mahkrun hku rai jang, chyeju hpring ai. Dai chyeju mahkrun hku n rai sa nga jang e, adaw atang, pai de yit, hkra de yit, na hku byin ai re. Dai re majaw gaw, Chyum laika gaw, gara hku na shagrau ai lam gaw, kaba dik ai, hkyik hkam dik ai lam rai na ta, bai myit du ra hku re. Ya dai ni anhte law law wa, Facebook hkan e, laika hkan e langai ngai jahta hkat ai shaloi, kawa nhtoi ngu na anhte tsun na jahta shaloi e, dai ning na kawa nhtoi hta gaw, anhte kawa ni hpe kaning re ai kumhpa jaw lu sai, ngu tsun ai loi, ja gumhpraw hpe nkau mi gaw madung dat na tsun nga. Ja gumhpraw gade wa hpe dai ning gaw kawa nhtoi masat hku na jaw lu sai. Kaning re hkyik hkam ai labu palawng ni jaw lu sai. Nawku hpung hku na mung kaning re hkyik hkam ai lamang ni hte anhte galaw lu sai. Ndai zawn e na, arung arai hte shinggyim masha ni chye na ai hkrang rai hku na hpe, nambat langai tawn nna, shagrau ai lam hpe anhte tsun chye ga ai re. Shinggyim mahpawng hta ndai mung ahkyak ai lam gaw re ai, lawm ra lam gaw re ai, rai tim, nambat langai ahkyak da ra lam dai n re ai. Rai Chyum laika gaw gara hku na, anhte yu na sharin la ra na ta? Ga Shagawp laika, 23, 24 myit hti sai hta e, dinghpring ai wa a kawa gaw grai kabu na ra ai. Chyum laika hku na sharin da gaw, kawa ni kabu dik na lam gaw, nye tsun ai arung arai ni sha n re ai, arung arai ni ngu gaw, lawm gaw lawm ai, ahkyak tim nambat langai n re ai. Nambat langai gaw tsun taw nga, Chyum laika gaw tsun ai gaw, dinghpring ai kasha, dinghpring ai wa a kawa tai lu ai. Yawhan a shagun dat ai laika 3 daw kaji 1 kaw na 4 anhte hti shaloi mung, ngai shu ngai sha ni gaw, dai tengman ai lam hta hkan hkawm nga ma ai hpe, ngai mu lu ai a kabu gara shara hta grau nna kabu ai shara ngai n lu nngai. Ngai shu ngai sha ni, kashu kasha ni gaw, tengman ai lam hta hkan hkawm nga ai hta lai na, grau kabu na lam n nga ai. Dai hpe ja gumhpraw hte shadawn n mai ai, arung arai hte shadawn n mai ai, dai hpe tsun nga ai. Dai majaw gaw, kashu kasha ni hku na, Chyum laika gaw sharin da, hkyik hkam dik ai, kaba dik ai, chyeju dum shagrau ai lam, anhte a kawa ni hpe anhte jaw ai rai yang gaw, abaw hpe jaw ra a ta nga jang e, tengman dinghpring ai asak hkrung lam hpe jaw ra ai. Hpa majaw dai ni, kanu kawa ni hpe wora lu jaw ai, ndai lu jaw ai, ndai hku na lu kumla madun ai, rai timung, shingdu maga de Karai Kasang n ra ai hku na hkrung ai ni law law rai sai nga jang mung, dai gaw Karai Kasang a man kaw na lu la na chyeju kumhpa hte n seng mat ai. Tengman dinghpring ai, ndai rai ga, ya tengman dinghpring ai lam lu ai, n lu ai ngu hta, dai tengman dinghpring ai lam hpe, shagroi gara ai lam hpe nambat langai tsun yu ai re. Shinggyim masha gaw, yubak galaw chye shinggyim masha, yubak raw dat hkrum sai shinggyim masha rai tim, yubak hte seng ai hkum sai shan a, yubak hpe marin marin chye gaw naw nga, mungkan hpe marin marin chye lam naw nga. Dai loi jang e, gara hku na tengman dinghpring lu na ta? Shinggyim masha hkrai shakut na lu ai baw hpe tsun ai n re ai, dai tengman dinghpring ai asak hkrung lam ngu gaw, Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang masat ya ai hpe tsun ai re. Dai majaw, anhte a kawa ni a man hta, kaba dik ai, hkyik hkam dik ai, kumhpa tengman dinghpring ai lam hpe anhte kumhpa jaw na nga jang gaw, Karai Kasang e tengman dinghpring ai wa ngu ai hku na masat ya hkrum ai shinggyim masha tai na hpe, galoi mung shagroi gara taw nga ai asak hkrung lam hku na, asak hkrung na hpe, kawa ni yu dat ai shaloi, aw, ngai shu ngai sha ni gaw, Karai Kasang e tengman dinghpring ai wa ngu masat ya na hpe, galoi mung shagroi gara na hkrung nga ai ni she rai nga hka, dai ram kabu ai lam n nga na re ai da. Dai shagroi gara jang gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang a mungga hpe shagroi gara na galoi mung hti nna sumru nna hkan nang ai lam, Karai Kasang a hpung shingkang a matu asak hkrung ai lam mahkra dai kaw lawm sai re. Dai majaw, dai ram manu dan ai lam n nga ai. Dai she kawa ni kabu dik ai lam rai na re. Kawa ni mung kabu dik na gaw dai she rai ra na re. Ngai hpe wora palawng lu mari ya ai, ndai lu mari ya ai, dai kabu ai lam mung gaw, kabu ai shinggyim masha myit hta nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw hkyik hkam dik ai, galu kaba dik ai, kabu dik ai lam gaw dai n rai na re. Kashu kasha ni a asak hkrung lam hta tengman dinghpring ai lam hpe Karai Kasang masat ya na matu shagroi gara ai asak hkrung lam ndai rai na re. Bai matut hti shaloi e, hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw shi hta sharawng awng na ra ai. Kawa ni sharawng awng na kumla gaw hpaji byeng ya hte asak hkrung ai wa. Galai Chyum laika gaw hpaji byeng ya ngu ai mung, dai ni anhte chye na ai baw degree ni hpe tsun ai n re. Shinggyim masha hkrai shakut na chye la lu ai hpe tsun ai n re. Chyum laika gaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai lam gaw hpaji byeng ya a npawt re. Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 7. Ga Shagawp laika daw kaba 2 daw kaji 6 hta gaw, Yehowa gaw hpaji byeng ya jaw nga ai. Karai Kasang hpe chye chyang nna hpaji byeng ya lu ai wa hte, Karai Kasang gaw hpaji byeng ya jaw nga ai hpe lu la nna asak hkrung ai. Dai gaw Karai Kasang nga ai ngu hpe chye hte sha n ngut ai, Karai Kasang hpe nawku ai hte sha n ngut ai, Karai Kasang sharawng ai asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng nga ai wa, dai gaw hpaji rawng ai, hpaji byeng ya nga ai wa. Hpa majaw nkau mi degree grai tsaw ai, degree kaba ni grai lu ai. Rai timung, tinang a tinggyeng grai myit ai, masha wa hpe n ju n dawng ai, masha wa hpe jahten ai, degree hku na chye gaw grai kaba ai. Rai timung, kyang shingni hku na gaw zero re. Karai Kasang a man hta shagrau la na lam, myi man pa na lam hpa mung n na, nang gaw hpaji byeng ya ngu dai hpe tsun re ai. Dai majaw, dai hkying chyum rai shaloi e, dai ni, kawa ni mung, kabu dik ai lam hpe masat jang e, tinang a kashu kasha ni, tengman dinghpring ai hku na hkawm na matu, hkyen nga ai kun? Tengman dinghpring ai hku na hkawm nga sai kun? Dai gaw e, kabu dik ai lam gaw dai gaw rai ra ai. Hpaji byeng ya rawng ai wa hku na hkrung nga ai kun? Dai gaw kabu dik ai lam, arawng la dik ai lam dai gaw rai ra ai. Kashu kasha ni mung kawa hpe chyeju dum ai, kawa ngu ai arawng sadang hpe shagrau ai, kawa hpe hkungga ai, nga jang e, Karai Kasang a man hta e, tengman dinghpring ai wa ngu masat ya hkrum ai asak hkrung lam lu la na matu, shagroi gara let asak hkrung ai wa rai ra. Hpaji byeng ya rawng ai wa hku na asak hkrung ai wa rai ra. Dai le jang, kawa ni mung, kawa nhtoi masat laban hta, chyeju hpring ai kawa ni hku na matut na asak hkrung na, kashu kasha ni mung grau grau chyeju hkam la lu ai kashu kasha ni hku na hkrung sa wa lu na re. Nang tsawra ai nu wa ni, tsawra ai hpunau ni, dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe e laklai ai shaman chyeju hkam la lu na matu, kawa nhtoi masat laban hpe masat ya re. Kawa ni hpe chyeju dum ga, kawa ni hpe shagrau ga, tengman dinghpring ai lam hku shagrau ga, hpaji byeng ya rawng ai wa, asak hkrung ai lam hkrung ai hku shagrau ga, kawa ni mung kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe hpaji byeng ya hte dinghpring ai asak hkrung lam hta hkawm na matu hta myit magun nna, matut na lam madun ga, yang kawa ni mung chyeju hpring na re, kashu kasha ni mung chyeju hpring na re, dinghku ni chyeju hpring na re, nawku hpung ni chyeju hpring na re, amyu sha yawng chyeju hpring na re, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndaram mi ginlen shalai nngai re. Yawng hpe Karai Kasang tutnawng shaman chyeju jaw nga u ga.